¿Otra vez la lluvia? Con este temporal no voy a poder ir a trabajar. Juan, mirá lo que está saliendo en la tele, vení ve. Con esta promo no hay temporal ni lluvia que te detenga. Vamos, busca hoy mismo tu motocicleta Honda. Esto es lo que estábamos esperando. Llegó el momento de tener nuestra propia herramienta de trabajo. La lluvia viene cuando menos lo esperas. Por eso debes estar preparado. Vos también súbete a la gran promoción. Compra tu motocicleta Honda y llévate de regalo tu poncho para la lluvia. Y trabaja sin parar.